Tripura hani joto lukurok tei Tripura dopharokno. Kok kahai chwng jotono khwnabai kheno thanai 2 tarik, 3 tarik simi je chini TURPC ni president Ananta Debbarma je video tei media rogo je viral wngmani abo tei ang kisa kok sawano. Abo chini TURPC ni kunu factor wngla, baiba bini bektigoto je abo je sampli rok bai je bibhinno jaga je photo bui je news o kai tongmani. Abo kwbangma borok kwbangma kok saka. Aboni bagwi bo sak sakno Sinolni TURPC ni president ni bo resign ri thangkha. Tai chwng oro tini 4 tarik thumnogo chwng achuklai chwng siddhanto khaikha oro jotono. Bini je majra berjakmani bo, abono bo clean khaimaya sak, chwng bono member swnamglak chini TURPC ni, chwng gosi naglak, chwng obo hai khe tini house o gosi nalaikha. Aboni bagwi chwng tini saklai rwo, chini TURPC ni je members rok, je kwbangma je podrika tongnai rokno, kwbang borok phaimaliya. Kunu kunu jaga watwi rok wai tongwi, bibhinno samung tongwi phaimaya tongo kwbangma. Kwbang thani ang kuchuk rwna naio. Tini kwtal khe oro chwng je manjak le je executive body rok je kokjak manjak chwng siddhanto khailaikha. Tini siming bo kwrwikha, kwtal khe chwng oro chonglaikha taisa. Jehetu chwng kaisa social organization, kaisa motha ni chongo ba kaisa leader tongna nango hinwi chwng chonglaikha. President, kwtal khe ani mung khe Somen Debbarma, tini siming o TURPC ni samung barja rwjakha. Aswkno hambai.